يا رسول الله وقدوتنا، لن ندع الغرب يدنسنا، لن نرضى أبدا ذلتنا، يا رسول الله. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما وعملا متقبلا يا رب العالمين. Бюгюн джетинчи хадис да, Аллах айтса. Джетинчи хадис Мухаммадун Расулуллах, Саййидуна Мухаммадун Расулуллах деген китабда. Пайгъамбар саллаллаху алейхи ва саллам хадислеринден джетинчи хадис. عن ابن مسعود رضي الله عنه قال, хадис келеди, дейди, Ибн Масъуддан, Аллахны разылыгъы анга болсун. قال رسول الله صلى الله عليه وسلم, Пайгъамбарыбыз алейхиссалату уассалам айтхан эди, дейди, Аллахны саламы анга болсун. عليكم بالصدق. Сизге мен къадалыгъыз дейме тюзлюкге, дейди. Сыдкъ деген тюз сёлешгеннге айтылады. Ётюрюк сёлешмейин. Тюз сёзге тюзетигиз кесигизни, дейди. فإن الصدق يهدي إلى البر. Тюзлюк, дейди, тюз сёлешген, ол тазалыкъгъа элтеди, дейди. Бирр деген динде в основном тазалыкъгъа айтылады. Сёз ючюн, Аллаху Таалагъа таза къуллукъ этгеннге элтеди сизни, дейди ол. والبر يهدي إلى الجنة. Ол тазалыкъ да, дейди, сизни джаннетге элтеди, дейди. وما يزال الرجل يصدق ويتحرى الصدق حتى يكتب عند الله صديقا. Биреулен, дейди, тюз сёлешиучю болуп, эм да тюз сёлешмекни кесине сайласа, дейди, айтыргъа, хаман сёзде ётюрюкден эсе тюзлюкню сайлап барса кесине, къыйын болса да, ачы болса да, тапсыз тийсе да кесине, тюз сёлешиучю болса, дейди, аллай бирини барлыкъды, дейди, Аллахны аллында сыддикъ деп джазылырча, дейди. Тюз деп джазыллыкъды, дейди, Аллахны аллында. Тюз сёлешиучюдю, тюз адамды деп былай джазыллыкъды, дейди. Кеси кесин тюз сёлеширге юретген, ётюрюксюзлюкге юретген, алай болады. Джангыдан айтсакъ, тюз сёлеширге юретигиз, дейди, кесигизни. Тюз сёлешмек, дейди, тазалыкъгъа элтеди. Тазалыкъ джаннетге элтеди, дейди. Биреулен кесин тюз сёлеширге юретип, аны да кесине сайласа, дейди, Аллаху Тааланы аллында сыддикъ деп джазылады. Тюз деп джазылады, дейди. Аны ызына айтады: وإياكم الكذب. Сакъ болугъуз, дейди, ётюрюкден, дейди. فإن الكذب يهدي إلى الفجور. Ётюрюк, дейди, асылыкъгъа элтеди, дейди. والفجور يهدي إلى النار. Асылыкъ да, дейди, джаханимге элтеди, дейди. وما يزال العبد يكذب ويتحرى الكذب حتى يكتب عند الله كذابا. Бир къул, дейди, кесин ётюрюкге юретип, эм да ётюрюкню сайласа, дейди, Аллаху Тааланы аллында ётюрюкчю деп джазылады, дейди. Сёз ючюн, биреулен кесин ётюрюкге юретип, эм да ётюрюкню сайласа, дейди, Аллаху Тааланы аллында ётюрюкчюге саналады, дейди. Бу дерс, джашла, бусагъатда бу дерсге кесине базып сёлешиучю адамла бек аз болгъанла. Сёз ючюн, муну кесим мен тюзлюкдеме да, мен тюз сёлешиучюме деп сизге юретгеним тюлдю. Аллах айтса, муну эшитсек, мен терс этген джеримде сиз тюзетирсиз. Сиз терс сёлешген джерде мен тюзете барсакъ, Аллах айтса, былайда бир-бирибизге дагъан болурбуз. Амма биз быллайбыз деп, мынга претендовать этген адам бек аз джашауда, джашла. Джашауунда ётюрюкню сёлешмеген. А хотя Файгъамбар саллаллаху алейхи ва саллам айтханы, муслиман адам ётюрюк сёлешмейди деп. Вот кёрдюгюз, къайсы халда туралла муслиманла, сёз ючюн, бусагъатда. Муслиман ётюрюк сёлешмейди дейди. Файгъамбар саллаллаху алейхи ва саллам хадиси бар. Муслиман адам, дейди, يطبع على كل خلال. Хар хали, дейди, муслиман адамгъа боллукъ, дейди, джабышыргъа. Аль-хиляль дегени качестволагъа айтылады. Муслиман адамгъа хар качество джабышыргъа боллукъду, дейди. Джарашыргъа. Сёз ючюн, неди магъанасы? Биреулен лидерди. Халили да, биреуленни лидер халиси бар. Биреуленни лидер халиси джокъду. Ол лидер не десе, аны этеди. Биреулен байлыкъны сюеди. Ол байлыкъгъа стремиться этеди. Ол байлыкъны этерге излейди. Ол бир адам бир кесек затха да джетишеди. Аны ючюн ол байлыкъны излеген адамча бир чабмайды, мыллык этмейди, атмайды, джукъ этмейди. Биреулен юсюн тап джарашдырыб киерге излейди. А биреулен скромно кийсе да джетеди, сёз ючюн. Биреулен билим алыргъа излейди кёб. Биреулен керек затчыкъны юренсе да джетеди анга, сёз ючюн. Биреулен, къайдам, юйюн джарашдырыргъа излейди, уллу ишлерге излейди, таб этерге излейди. Биреуленнге джатар джер болса да, ол да джетеди анга, сёз ючюн. Биреулен джарагъан бир машинаны алыргъа излейди, биреуленнге бир джюрюген зат болса болду. Бары да джарашады. Хар адамгъа бирер тюрлю зат джарашхан этеди. Адамла бирча тюлдюле, джашауну сейирлиги да андады. Джашауну ариулугъу да андады, бизни тюрлю-тюрлю болгъаныбызда. Ол биз хар кимни кесибизча этерге излесек, биз ангыламайбыз, джашау аллай бир къыйын, невыносимый боллукъду, барысы да бизнича болсала. Биз кесибизча этерге излейбиз да хар кимни. Биз ангылагъанча ангыласа сюебиз. Биз этгенча этсе сюебиз хар затны. Алай болгъанлыкъгъа билмейбиз ол затны. Ахыры миллетге невыносимый зат боллугъун ангыламайбыз, сёз ючюн. Ол себебден бизни сейирлигибиз адамланы бир-бирине байланнганда, бир-бири бошагъанда, бир-бирине джюрютгенде да тюрлю-тюрлю болгъанда, ашхысы, сёз ючюн. Бу халла барысы да адамгъа джарашалла. «إلا الكذب والخيانة», деген, саллаллаху алейхи ва саллам. Джангыз, дейди, ётюрюк бла хыянат, деген. Муслиман адамгъа джабышмайды, не джаны бла. Джарашмайды, дейди. «إلا الكذب والخيانة». Ётюрюк сёлешген бла хыянат. Хыянат не затды? Предательство, да, сёз ючюн. Сатлыкъ, хыянат этмек. Ол джарашмайды, дейди. «أما إذا كذب وخان فليس مؤمنا». Амма, дейди, алдады эсе, неда хыянат этди эсе, муъмин тюлдю ол, деген. Ийнанмайды, дейди. Алдады эсе, ийнанмайды. Биз къарайыкъ, сёз ючюн, джашауубузда кесибизге бюгюнлюкде. Эртденден ингирге дери ненча кере алдайбыз, сёз ючюн? Эртденден ингирге дери да, чам этиб да, этмей да. Бир кере, эки кере, 10 кере, 100 кере. Огъесе эртденден ингирге дери. Бир кере алдагъанынга, бир кере хыянат этгенинге Файгъамбар саллаллаху алейхи ва саллам ийнанмайса, дейди. Экинчи кере этсенг, эки кере ийнанмайса. 10 кере алдасанг, 10 кере ийнанмайса. 100 кере алдасанг, 100 кере ийнанмайса, сёз ючюн. Аласа да, мен самый, мен барыб тохтагъан таза муслиманлыма, дейсе, сёз ючюн. Кимни критериялары бар? Кесинги критериянг ба? Огъесе Файгъамбар саллаллаху алейхи ва саллам сеннге салгъан критерия бармы, муслиман? Если Файгъамбар саллаллаху алейхи ва саллам салгъан критерия бла къарасанг, бир да узакъбыз, джашла. Тилибизни тюзлюкге юреталмай эсек, бир да узакъбыз. Эм аман заты не затды? Кесибизден юлгю къойгъан сабийлеге хар ким алай сагъыш этеди. Мен, дейди, сабийиме бир юй ишлеб кетсем, ёлсем, ёлгеннге санамаз эм. Мен анга бир рысхычыкъ этиб кетсем, ёлсем, ёлгеннге санамаз эм. Тюбюне бир арба, машиначыкъ салсам, ёлсем, ёлгеннге санамаз эм. Анга бир окъуу алдырсам, аны бир ишчикге салсам, аны бир этсем. Ийнаныгъыз, джашла, джашауда эм ашхы зат сабийинге юретиригинг ол тюз тилди. Эм ашхы джашауунгда юретирик затынг тюз сёлешген тилди. Если сени джашынгда тюз сёлешген тил джокъ эсе, сен анга джукъ юретмегенсе джашауда. Биз бир затха юреталмагъанбыз. Ол къойгъан затларынг барысы да, сен къалай къойгъан эсенг, ол да алай къоюб кетерикди. Амма джашауда тюзлюк сёлешген, тюзню сёлешген сабий, ол редкостьду джашауда, джамагъат. Миллетни тёгерегинден, адамны тёгерегинден джыйылгъан джангыз халиди джыйгъан. Аны не рысхы джыярыкъ тюлдю тёгерегинден, не власть джыярыкъ тюлдю. Власть кимни джыяды? Подхалимледи, кимни андан бир джукъ излеген. Рысхы болса кимди? Ол рысхыдан бир юлюш алыргъа излеген. Амма халиси болгъан адамны тёгерегинден халиси ючюн джыйыллыкъды миллет. Халиси ючюн джыйыллыкъды. Бюгюнлюкде тюз сёлешген адам барды деб. Файгъамбар алейхиссалам хадисинде айтханды да, заман алай джетерик, дейди, ахыр заман джууукълашхан затда, алай заманнга келликле, адамла, дейди, арада къалай айырыргъа билмейин бир-бирлерин, алай айтырыкъла, дейди, къайда эсе да бир элде, бир шахарда, бир джерде тюз сёлешген биреулен барды, анга барайыкъ деб айтырыкъла, дейди. Бери салайыкъ ол заманны, сёз ючюн. Тюз сёлешген адам ким бар, сиз таныгъан болса? Ёмюрде алдамагъан ким бар? Бизни арабызда дауур болгъан болса, кимге барабыз, тюз адамны излеб, сёз ючюн? Алай ситуация, сёз ючюн. Бу хадисни башладыкъ, Аллах айтса, келир дерсде продолжениясын этербиз. Бу бир да терен хадисди. Эми Аллах Таала кеси насыб берсин. Муну кескин билиб, аны бла джюрюр насыб Аллах кеси берсин, бар болсун. وصلى الله تعالى على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين.